Haleluya! Iqnan mirnan navmaqtser muiq-awr, nishawq-aq, iqnan navmaqtser muiq-eu mae. Aqdui daefzir maeqhu paw taef-aer candav lef nya-awr, muiqdui dui-eu nymrshawq aryamq-anr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu aryamq lafkhoer, aqdui saflar dzardzaq-awr dzardziv dziv-eu aryamq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuilov parlar nya-eu uqtaf, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar nya-awr, aqdui-euq daefzir bawle zale-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar nya-eu gharduq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Sanqpaq Yeqsur daefpov daefpar baebae-euq ghaq laer mae. Aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, Panmaeq deuvma 1 deuvyaq 5-anr heulof-aer aertaq-euq mae. Sarjax zif-eu lafkhoer sarkir kamq-eu Yeqsur Kali shir-euq tsawrhaq-anr nae ghofdaef baebae lar-euq ghaq pyeuf-eu mae. Ngar Kalizaq arkhof yawnyir ngae, aqcawq-anr Yeqsur-euq kakhof-eu jeq biza-awr, daefpov daefpar-awq laer aernaeq ngae tiqjawr, tiqghaq nav heulof-aer aer-eu mae. Yeqsur Kali khawf maqdaefpov daefpar-euq garnae, ngar aqjeq mirnae yadaef pov daefpar-euq la laer narhaq lar-eu mae. Khoerngae ngar yawkhav-aer maqsiq nya-eu lafkhoer, heulof-aer aerkhof naeq-euq ma. Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq Zaqyo mirnae maqya daefpov daefpar-a laer aernaeq-euq ma. Aerkhawf, ngar yaerbof-anr yawmuiq-aer hawngae tiqjawr, Yeqsur Kali yadaef pov daefpar nga laer mawrlar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Yeqsur Kali daefpov daefpar-euq mae. Khoernar-aq, Yeqsur Kali aqmyan daefpov daefpar-euq la laer nawq-eu nuima lafkhoer siqnya mawf taef-a. Iqnan-euq yaerbof-eu uqdzan-anr aertaq-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf shir-euq garnae ghofdaef lar ngae nan daefpov daefpar-euq mae. Nar-aq, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur yadaef pov daefpar-eu la? Heu-aq, awqlaf ni aernaeq nya-eu mae. Khoer-aq, aqyawf yadaef pov daefpar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf aqdui-euq gharduq darkawq lafyaq khoertav iqbax pyeuf ir-euq mae. Yaerbof-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Kali iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma laer, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvyaq 21-anr bae aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf muiqdui dui-awr byan-eu lafkhoer, aqdui-euq saevdzeuf iqbax yurdan-awr, aqdui-euq danzar geufnaeq le-euq mae. Aqyawf darkawq lafyaq khoertav aqdui-euq danzar jawrle-awr, aqdui pyeufdan le-euq mae. Sanqpaq Miqyaer darkawq lafyaq khoertav Yeqsur-anr hawngae, aqyawf nawq-anr ngaq-anr mawr-eu mae. Aqyawf aqbur aqli daefle-euq deuq hawr-eu, mirtsaq khoertav daefle-eu laer ghae-eu deuq-anr mawr-eu mae. Aqduimaf-euq iqbax aqyawf-euq khoertav bibafdav taq-awr nae, aqyawf khoerlof-aer shir-euq mae. Aqdui-euq iqbax pi-euq ghaq hawr-eu, aqdui-euq gharduq bibaf panq-euq ghaq. Aerkhawf, heugar nae jir-euq maqngeur-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyawf aqdui-euq iqbax-euq arpoeq bijir-euq nar-aq, yaerbof heulof-aer aertaq-euq mae. Aqdui-euq tsaq-awr dawr-eu gharduq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer baqdanae aqyawf-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq mae laer aertaq-euq mae. Khoermirnae, aqdui bartirsaq hageuf-eu lafkhoer aqyawf shir-eu jeq-anr gawfler-awr, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bibaf panq-euq ma. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-euq baqdanae Kali shir-euq garnae ghofdaef lar-euq lof-aer, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Lormav deuvma 6 deuvyaq 4. Aqyawf shir-euq garnae daefzir yawshuif lafkhoer ya ghofdaef lar-eu teu-aq, aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeufmae. Shir-euq garnae ghofdaef lar-euq daefzir, Miqyaer nae aqdui-euq tsaq-awr dawr-eu gharduq mr-euq lafkhoer byan ngar laer bimawr lar-eu gharduq, Yeqsur-aq shir-euq garnae ghofdaef baebae lar-euq ghaq laer bikur-euq mae. Khoer-aq, saflar paw shir-euq garnae ghofdaef baebae lar-awr, daefpov daefpar baebae-euq ghaq-anr aermawf-eu mae. Aqyawf-aq tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq deuq-eu mae. Yawshaef khanqsaer Miqyaer-euq pyeufluf-ur. Guiqlanq shardawq. Tsaq-awr dawr-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur ngamaf-euq danyar geufnaeq le-awr, ngamaf-euq gharduq shirdan le-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nymq-mr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer baqdanae ghofdaef lar-euq gar, ngar Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daef-awr, Miqyaer naeq-aer tiqkawv lof-aer uvlanr-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer, Aqmeq. Aqyuif nyir heugar narhaq luf-eu yawqghaq navluf dzeurlaf ngae, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur-anr maq hageuf-euq siqnar-aq, nawr heugar nae hageuf nya mae de. Nawq-eu daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bi uvlanr le-eu gharduq hageuf-awq laer, ngar heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu iqbax shaqdzae-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae. Nawr Miqyaer naeq-aer Aqda hawr-eu zaq lof-aer tsovcaf lar nyani, nawr iqbax-anr nae buq-ir nya-awr, kakhof-eu jeq za-eu uqtaf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir zanya-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq tiqdawq-aer ngaeqcaw nya mae de, aqyuif nyir deuq-or. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, nawr ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, mirtsaq khoertav oeka-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq, nawr darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae laer ngar jan-eu ma. Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-awr shir-euq garnae smq nan nar-aq ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-eu daefzir lafkhoer jawrle-awr uvlanr le-awq. Ngar nawq-anr hageuf ma. Iqnan tafnar ngar nawq-anr tiqghaq-anr taef-aer cantae-awr uqduq tanq ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Kharshar-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer shar-eu ma. Aqmeq. Laqkhaq caer duidui mir-a de, iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-eu khoertav, Yeqsur Kali-anr nae oe-euq laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq javluf-ur.